אונז האלט מיר דא שופטים פרק י א, און מען האלט אינמיטן, so גדעון, אונז האבן מיר אנגעטראפן דעם גדעון, נישט גדעון, יפתח, מען האט אנגעטראפן יפתח, און יפתח איז א fugitive, יא, ער לויפט אוועק, ער איז א נרדף, זיין משפחה האט אים ארויסגעווארפן ווייל ער איז א illegitimate child, און ממילא איז האבן זיי אים rejected, און ער איז געווארן אזא שטיקל gangster, און למעשה גלעד, די מענטשן פון גלעד האבן געליטן פון די בני עמון, האבן זיי געגאנגען ארויסנעמען די די איינציגסטע מענטש וואס זיי, ערשט זיי האבן פרובירט איינעם אנדערש, זיי האבן פרובירט יעדעם איינעם אנדערש by the way חוץ פון אים, און ווען זיי האבן געזען אז זיי האבן נישט קיין ברירה זענען זיי געגאנגען צוריק רופן די מענטשן וואס זיי האבן originally ארויסגעווארפן, און מען האט אים גע offer ט ער זאל זיין א דזשענעראל, נישט געהאלטן ביים אננעמען, ער האט געוואלט legitimacy, און ער האט באקומען די legitimacy, און נאכדעם האט ער צוזאמגערופן און גע fight די מלחמה און ער האט געוואנען. ערשט by the way האט מען געזען אפאר beautiful dialogues, מען האט געזען א dialogue צווישן יפתח און די negotiator, מען זעט מען זעט אים אלס א מורא'דיגער statesman בעצם, ווייל ער איז א negotiator, א gangster בעצם איז א זייער א אזא primal type פון זאך, יא, א gangster איז נישט קיין sophisticated מענטש, נישט קיין לאגישע מענטש בדרך כלל, א gangster איז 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 נישט קיין שכליות'דיגע מענטש, און וועגן דעם דו expect סט יפתח איז א illegitimate child, א reject, וואס האט זיך ארומגעדרייט מיט אנשים ריקים ופוחזים, דו וואלסט אים expected אז ער זאל זיין א שלעגער. למעשה ווען ער קומט אן למשל און ער דארף defend ן זיין rights קעגן די זקנים, איז ער זייער ער ווייסט פונקטליך וואס ער וויל, יא, ער negotiate זיין terms, פונקטליך וואס ער וויל, פונקטליך וואס ער דארף, און נאכדעם ווען ער גייט קעגן דעם מלך מלך בני עמון, האט מען פון די most beautiful beautiful דרשות וואס וואס ער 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 מאכט א case, דו זאגסט איך בין געקומען נעמען דיין לאנד, ווער ביסטו, מען האט דריי פיר טענות ווי ער נעמט די בני עמון, איינס צוויי דריי, אונז האבן מיר נישט גענומען, by the way מען האט נישט גענומען פון דיך, מען האט גענומען פון די אמורי. ווען ער דרייט צוריק די history איז beautiful, גראדע זאך וואס איך האב נישט משים לב געווען לעצטע מאל, א חלק פון זיין טענה דארט איז אז דו זאגסט אז כלל ישראל קומען נעמען דיין לאנד ווען זעמיר ארויס פון מצרים, מען האט נישט גענומען דיין לאנד, מען האט גענומען אמורי, יעצט וואס דו האסט מיט די אמורי by the way נישט מיין געשעפט, אבער איך האב בכלל נישט איבערגענומען דיין לאנד, איך מיין ס'איז א מורא'דיגע טענה וואס מען האט נישט אויסגערעדט, על כל פנים, דאס וואס די גמרא זאגט עמון ומואב תיאר רבי סיחון, anyway, איז א beautiful beautiful דאס, negotiation און rhetoric, זייער שיינע rhetoric. למעשה, push comes to shove, האט ער געפירט א מלחמה און ער האט עס געוואנען. און אונז האלט מיר דא פסוק כ ט, ותהי על יפתח רוח השם, ויעבר את הגלעד ואת מנשה, ויעבר את מצפה גלעד, און ממצפה גלעד עבר את בני עבר בני עמון. so, גלעד איז געווען דארט ווי זיי האבן געוואוינט און ווי זיי האבן גע suffer ט, גלעד איז צו די south פון בני עמון, און ער איז אריבער גלעד, נאכדעם איז ער אריין צו די general territory פון בני מנשה, און פון דארט איז ער אריין אין בני עמון, און ער האט געפירט א מלחמה, ויהי פאר ער איז ארויס אין מלחמה וידר יפתח נדר לה' ויאמר, האט יפתח געמאכט א נדר און געזאגט, אם נתן תתן את בני עמון בידי, אויב דו אייבערשטער, דו העסט מיר געבן די בני עמון בידי אז איך וועל געווינען די מלחמה, והיה היוצא, דער וואס וועט ארויסגיין, אשר יצא מדלתי ביתי, וואס וועט ארויסגיין פון מיין הויז לקראתי בשובי בשלום, דער וואס וועט ארויסקומען קייגן מיר בשלום ווען איך קום צוריק, דער וואס קומט מיך מקבל פנים זיין ווען איך קום צוריק פון די מלחמה מבני עמון, והיה לה' ולשיא עולה, און איך מקריב זיין אלס א עולה צום אייבערשטן. יעצט וועם האט ער expected? מען רעדט דאך נישט פון די טיר פון זיין הויז כפשוטו, מען רעדט פון זיין שטיקל, לאמיר זאגן זיין estate. יא, so ווען ער קומט אן צו זיין estate, איז טראכט ער צו זיין א שעפסעלע, זיין א ציגעלע, צו זיין אפילו א אקס, צו זיין א קי, נישט קיין חילוק וואס ער וועט זיין, עט ער מקריב זיין אלס א, און anything פון זיין property, עט ער מקריב זיין אלס א קרבן צום אייבערשטן. יא, ער וויל עס נישט specify ען די specific זאך, יענע specific זאך, ווייל פארקערט, ער וויל זאגן אז anything, אויב איך קום צוריק בשלום, איז דעמאלטס די זאך וואס קומט מיך מקבל פנים זיין, גיי איך מקריב זיין אלס א קרבן עולה צום אייבערשטן. ויעבר יפתח ובני עמון להילחם בם, און יפתח איז געגאנגען צו בני עמון לוחם זיין, ויתנם השם בידו, און דער אייבערשטער האט אים איבערגעגעבן אין זיין הענט, ויכם מערוער ועד באכה מינית עשרים עיר, צוואנציג שטעט האט ער אויסגעהארגעט, ועד אבל כרמים מכה גדולה מאוד, ויכנעו בני עמון מפני בני ישראל, און ער האט געוואנען, און האט מכניע געווען די בני עמון. נו, א hero. און all's well that ends well, יא? so בעצם יפתח געהאט איין דזשאב, און by the way מיט די דזשאב נישט נאר גייט ער העלפן כלל ישראל, ער גייט בעצם טרעפן זיין פלאץ צוריק אין די community, ווייל ער גייט זיך, יא ער גייט, ער גייט צוריק קומען, ער גייט זיין דער ראש און דער מושל, און דער קצין, און ער גייט זיין אלע גוטע זאכן, און פארקערט ער צוריק טרעפן זיין פלאץ אין זיין משפחה. ויבא יפתח המצפה אל ביתו, צוריק קומען צו זיין הויז אין מצפה, והנה בתו יוצאת לקראתו בתופים ובמחולות. זיין טאכטער קומט אים אקעגן, מיט מחול, איז דא א גאנצע parade, יא, טראכט אריין, ס'איז מסתם דא אסאך מיידלעך, אסאך קינדער, אזוי ווי דאס זעט מען ביי מלחמות, אזוי ווי בנות צעדו עלי שור ביי יוסף, אזוי ווי ביי שאול, הכיר דוד, הכיר שאול באלפיו ודוד ברבבותיו, דאס איז געווען אויך די מיידלעך וואס זענען געקומען טאנצן, ויצאת במחול משחקים, איז יא, דאס איז די, ווען מ'קומט צוריק פון מלחמה איז די מיידלעך טאנצן אין די גאסן, די parades, ס'איז א beautiful event, איז פיין, איז זיין טאכטער קומט אים אקעגן, און מען דארף טראכטן פון די joy פון זיין טאכטער, די מאמענט, you have to freeze this moment, מצד די beautiful tragedy פון די מאמענט, יא, יא, ווייל זיין טאכטער בעצם, זי האט נישט געוואוסט איר טאטע גייט אהיים קומען לעבעדיגערהייט, יא, זיין טאכטער, זיין טאכטער איז full of joy, ווייל איר טאטע קומט אהיים א מנצח, א גיבור, א hero, און ממילא זי גייט ארויס אויף א parade, און יא, און זי איז excited, און ס'איז א מורא'דיגע זאך. און ורק היא יחידה, זי איז א בת יחידה. אין לו ממני, זי האט נישט פון אים, ער האט נישט פון אים, דער ממני מיינט ממנו, meaning חוץ פון איר, דער ממני, ממנו איז אביסל א שווערע ווארט, לכאורה דארף מען זאגן אין לו, כאילו עס וואלט דא געשטאנען אין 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 לו, ער האט נישט ממנו, חוץ פון איר, בן או בת. so דאס איז זיין בת יחידה. ויהי כראותו אותה, ווען ער האט איר געזען אז זי גייט ארויס קעגן אים, ויקרע את בגדיו, האט צעריסן זיינע קליידער ויאמר, אהה בתי, הכרע הכרעתיני ואת היית בעוכרי, basically you brought me to my knees, יא דו האסט מיך אונטערגעברענגט, און דו ביסט געווען דא צו מיין detriment, יא צו מיין shame, צו מיין, דו האסט מיך אונטערגעברענגט. פארוואס? ווייל ואנכי פציתי פי אל השם, איך האב ארויסגעזאגט צום אייבערשטן, ולא אוכל לשוב, איך קען עס שוין נישט צוריק נעמען, ער האט אפילו נישט געוואלט זאגן, איך ווייס נישט צו ער האט איר נישט געקענט face ן, ער האט איר נישט געקענט איבערזאגן וואס ער האט געזאגט, I guess connect the dots yourself, און finished, איך קען עס נישט צוריק נעמען. איין מינוט, hold your thought. ותאמר אליו, אבי, פצית את פיך אל ה', האסט גערעדט צום אייבערשטן, האסט געעפנט א מויל, האסט געזאגט פאר די אייבערשטער וואס דו האסט געזאגט, עשה לי כאשר יצא מפיך, טו מיר אזוי ווי דו האסט געזאגט, אל ה', כאשר יצא מפיך, אחרי אשר עשה לך ה' נקמות מאויביך ומבני עמון, די אייבערשטער האט דיך deliver ט אזעלכע נקמות פון בני עמון, די אייבערשטער האט געטון זיין חלק, איז דעמאלטס דארפסטו טון וואס דו האסט, וואס דו האסט געזאגט, ותאמר אל אביה. יעשה לי הדבר הזה. כאילו איין איין זאך וויל איך יא בעטן, meaning איך גיי willingly. איין זאך בעט איך דיך. הרפא ממני, כאילו לאמיך לאמיך אפ, לאמיך צורו, שניים חדשים, לאמיך 2 חדשים, ואלכה וירדתי אל ההרים, כ'וועל אראפגיין אויף די בערג, ואבכה על בתולי, און איך וועל וויינען אויף מיין אויף מיין בתולים, so ס'מיינט נישט אויף לכאורה בתולים literally, ס'מיינט אויף איר, אויף די tragedy אז מ'גייט איר הרג'נען אלס מיידל, און basically אויף די לעבן וואס זי גייט נישט דערלעבן. אנכי ורעותי איך און מיינע friends. יא, זי וויל spend ן די לעצטע 2 חדשים פון איר לעבן מיט איר friends, וויינען אויף איר fate, און finished, that's it וואס זי בעט. ויאמר לכי גיי, וישלח אותה שני חדשים, ותלך היא ורעותה ותבך על בתוליה על ההרים. ויהי מקץ שניים חדשים, ס'איז געווען נאך 2 חדשים ותשב אל אביה, ויעש לה את נדרו אשר נדר, און ער האט געמאכט מיט איר די נדר וואס ער האט נודר געווען, והיא לא ידעה איש, זי איז קיינמאל נישט געווען מיט א מאן, זי איז געבליבן א בתולה, נישט געפארן פון דארט בהרים, נישט פארדעם, נישט דא קיין יורשים פון איר, זי איז ריין, זי איז א עולה תמימה, שאין בה מום, קודש לה'. ותהי חק בישראל, עס איז געווען א חק בישראל אז וואס? אז מימים ימימה תלכנה בנות ישראל, זענען די בנות ישראל געגאנגען להתענות לבת יפתח הגלעדי, צו וויינען אויף בת יפתח ארבעת ימים בשנה 4 טעג א יאר. okay. יעצט, אין די מעשה בעצם איז. די מעשה ענדיגט זיך מיט א שרעקליכע personal tragedy פאר יפתח. ס'איז געפערליך. ס'איז ס'איז אין א געוויסע וועג mirror ט גדעון'ס situation, אבער גדעון איז נישט געשען בחייו, גדעון איז געשען לאחר מותו, די personal. tragedy פון גדעון. יעצט, וואס איז דא געשען? די פשט איז די פשט. לדעת, נישט לדעתי, לדעת חזל, לדעת תרגום יונתן, לדעת רשי. די פשוט'ע פשט איז די פשוט'ע פשט. כמו שכתוב. נישט דא. די איינציגסטע סיבה נישט אזוי צו זאגן איז ווייל מען קען נישט לעבן מיט די fact אז יפתח האט עס געטון. חוץ מזה, וויאזוי זעהט ווי פון ווי נעמסטו איין פלאץ אין אידיש און ביי אונז אז מען הרג'עט א מענטש פאר שטייט קלאר אין תורה מען טאר דאס נישט טון. וואס איז די הבנה? No problem. די קשיות און נאך אנדערע זענען די סיבות פארוואס ס'דא כמה ראשונים וואס האבן נישט געוואלט אזוי לערנען. יעצט ווי האבן זיי געלערנט איך זאג אין א second. אבער so דו פרעגסט אזוי, דו פרעגסט אז לכאורה ווען ער האט געמאכט די נדר האט ער מסתם קיינמאל נישט געמיינט צו הרג'נען א מענטש. און אפילו ער האט יא געהארגעט א און געמיינט צו הרג'נען א מענטש, די אייבערשטער נעמט נישט אן אזעלכע קרבנות, so די נדר איז נישט חל. יא אזוי ווי דו מאכסט א נדר אז דו גייסט שעכטן דאס אלס א קרבן, איז די נדר נישט חל, ס'איז גארנישט. איז אויב אזוי, די נדר איז נישט חל בכלל. מען דארף עס לכאורה אפילו נישט, מען דארף אפילו נישט שולל זיין אין אזא נדר. לכאורה ביסטו גערעכט. so ס'איז דא אפאר problems. ערשטנס, פארוואס האט ער געהאלטן אז ער איז מחיוב צו טון די נדר? און צווייטנס, ווי האט ער בכלל געקענט טון אזא זאך? ס'איז דאך ממש רציחה. יעצט, ער האט עס נישט געוואלט טון, יא לאמיר זיך נישט נארן, ער האט עס נישט געוואלט טון, right? ס'איז א בת יחידה, ער וויל עס נישט טון. נאר ער ער האט עס געטון אלס עבודת השם. יעצט די אייבערשטער הרג'נען, שעכטן קינדער, איז א זאך וואס מען זעט איז געווען practice, איז די די אין די אין די תורה איז דא א מולך, וואס דאס איז נישט עכט עכט די זעלבע זאך, מולך איז אביסל אנדערש, מולך לאו דווקא מען געהארגעט די קינדער אפילו, מעביר בנו בטבעי איז אביסל אנדערש, אבער אבער ס'איז יא געווען, ס'איז דא אזא זאך, יא, שלא צווייסי. יא, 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 איז יעצט, יעצט איז אזוי, ס'איז זיכער אז מ'טאר נישט, זיכער די אייבערשטער וויל עס נישט, ס'איז זיכער א פראבלעם. יעצט, אויב מען גייט לערנען די מעשה כפשוטו, איז מען דארף געדענקן אז יפתח איז נישט קיין sophisticated מענטש. יפתח איז וואס חזל רופן א קל מקלי העולם. דאס, איך וויל נישט אזוי זאגן אבער איך רעד פון זאכן וואס, יפתח לכאורה איז א שטיקל עם הארץ. יא, meaning, ער ווייסט נישט. so, ער האט א knowledge פון Jewish history, און ער איז א master negotiator, און איך ווייס נישט, איך ווייס נישט negotiator איז די ריכטיגע ווארט, אבער ער, זיין rhetoric איז beautiful, אבער מען דארף פארשטיין אז אין יענע צייטן, אזוי ווי אין יענע צייטן איז עבודת הבמה געווען זייער אנגענומען, און און עבודה זרה איז געווען א זאך, און פארקערט ס'איז זאכן וואס די נביאים האבן געדארפט ארויסרייסן פון כלל ישראל. so דא איז דא איינער וואס קען זיין ביי אים ער איז געווען influenced ביי די גוים ארום אים וואס זיי האבן דאס יא געטון, און און פארקערט און מען זעט דאס אז גוים האבן גע'שחט'ן קינדער ווייסט מען especially אין מלחמה, ווען ס'איז געווען א מלחמה איז דא א מעשה אז אז די מלך מואב, ממש אין דער געגנט, מואב, עמון מואב דער געגנט, אז די מלך מואב האט געזען, עס איז אין מלכים ב' האט מען עס געלערנט, אז ער האט געזען ער פארלירט א מלחמה האט ער גענומען זיין בכור און האט אים גע'שחט'ן אויף די חומה. אויך די דוגמא כדי א שעכטן א בכור, און בעצם א געוויסע parallel פאר דעם איז שעכטן, יעצט דא ער האט עס נישט געטון אלץ, און again, איך איך האלט נישט אז ווען ער האט געמאכט די נדר האט ער געהאלטן אז ס'גייט זיין זיין טאכטער, יא פשטות האט ער געמיינט א בהמה, נאר so איך האלט נישט די עם הארצות so to speak איז אין די נדר, די נדר מיין איך איז א beautiful נדר. יא, נדור איז דוד המלך, נדור לה' השלם, נגדו לכל עמו, פארקערט, ס'איז א זאך אז א מענטש מאכט א נדר אז ער גייט, ער גייט whatever, אזוי ווי יעקב אבינו זאגט, אם יהיה אלהים עמדי שמרני בדרך זה אשר און יא, וידע יעקב נדר לה', אם יהיה אלהים עמדי שמרני בדרך זה אשר יא. so מען זעט די ענין אז ער זאגט אזוי, אויב די אייבערשטער גייט מיך, איך מאך א נדר, אז אויב די אייבערשטער גייט מיך געבן די הצלחה אין די וועג ווי איך גיי ווען איך קום צוריק, גיי איך טון כך וכך. יפתח טוט ממש דאס, so דאס איז א אידישע זאך צו טון, ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע זאך צו טון, נאר נאר ער האט עס געזאגט אין אזא אופן און ער האט געהאלטן אז היות די אייבערשטער האט אים געגעבן א uncompromising הצלחה, האט ער נישט קיין רעכט, מען זעט אז ער איז א ריזיגער ירא שמים, יפתח. צו א גרויסער ירא שמים, יא ער איז א ריזיגער ירא שמים. און ער זאגט, listen, און זיין טאכטער, by the way, האט ער מחנך געווען אויף אזא אופן אויך, און זיין טאכטער גייט willingly. ס'איז ממש א עקידת יצחק דא. און זיין טאכטער זאגט אים, אז דו האסט געזאגט, און די אייבערשטער האט delivered, איז that's it. you are, ס'איז beautiful, ס'איז אזוי beautiful, ווייל עקידת יצחק זעט מען נישט אין די פסוקים אזוי בפירוש. אז יצחק האט געזאגט go ahead. פיין, איך זאג ס'איז דא משמעות'ן. דא איז עס ממש בפירוש אין די פסוקים. זי זאגט אים go ahead, go, go for it. ס'איז זייער אינטערעסאנט. יעצט, דאס איז געווען אזוי unacceptable צו פארשידענע מפרשים, זיי האבן נישט געקענט אזוי לערנען. ס'איז unacceptable אז א אידישע, איינער וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען זיין א שופט פאר כלל ישראל, וואס האט געהאט א רוח השם, די אייבערשטער האט געברענגט פאר אים א הצלחה, און און ס'איז unacceptable אז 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 ס'זאל זיין אזא זאך. און ממילא, דער רדק ברענגט בשם זיין טאטע אזא פשט. און פון דארטן ווייטער איז עס שוין די אלע מפרשים וואס האבן נישט געוואלט לערנען אזוי ווי אזוי ווי רשי basically, אזוי ווי חזל, אזוי ווי די גמרא, האבן אזוי געלערנט. איז דער רדק און זיין טאטע, זיין טאטע איז געווען א ריזיגער מדקדק, איז איז זיין טאטע האט א גאנץ א שיינע וועג ווי ער לערנט אריין אין די פסוקים. ער זאגט אזוי, אז די נדר איז געווען, די נדר איז געווען, והיה היוצא אשר יצא מדלת הבית לקראתי, איז דעמאלטס בשוב בשוב בני עמון, והיה לה' ולשיא לעולם, וואס איז דער דאפלטע לשון? והיה לה' ולשיא לעולם? איז זאגט ער אזוי, ס'איז והיה לה', וואס מיינט והיה לה'? אזוי ווי חנה האט געזאגט אז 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 זי האט האבן א קינד, איז זי האט אים געבן צום אייבערשטן, ס'מיינט נישט זי האט אים שעכטן אלס א קרבן, ס'מיינט אז זי געבט אים אוועק צום אייבערשטן, והיה לה'. און אויב ס'איז עפעס וואס איז ראוי לקרבן איז ולשיא עולה. די ו' איז א ו' מחלקת. ס'איז והיה אויב והיה יוצא לקראת ווייל האט א האט א דער רדק'ס טאטע האט א האט בעצם א ריזיגע סייעתא צו וואס ער זאגט. ווייל אונז האבן געזאגט אז ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז יפתח האט געהאלטן אז ס'גייט זיין זיין קינד. מ'זעט אויך פון זיין reaction. זיין reaction איז אז דא איז געשען א tremendous tragedy וואס ער האט נישט expected. אהא בתי, הכרח נתיני, ער האט נישט געהאלטן אז ס'גייט זיין זיין טאכטער. און וואס איז פשט אין זיין נדר? איז איז אויב דו גייסט לערנען אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ס'איז דא א פראבלעם אין פשט, ווייל ער האט געזאגט, והיה היוצא אשר יצא מדלתי ביתי לקראתי בשובי, לקראתי, א בהמה גייט נישט לקראת א מענטש. לקראתי איז א קבלת פנים, right? איך גיי לכה דודי לקראת כלה, מען גייט לקראת, א בהמה קומט גייט, ער גייט נישט, ער מיינט נישט דיך, ער מיינט נישט יענעם, א בהמה קומט און גייט. וואס וואלסטו געטון אויב ס'וואלט געווען א הונט? ס'איז לקראתי איז משמע א קבלת פנים, א קבלת פנים איז א מענטש, ווער גייט אים מקבל פנים זיין? מסתם זיין טאכטער, וואס ביסטו surprised? פארקערט, דאס איז געווען די פלאן, obviously ס'איז נישט געווען זיין פלאן. וועגן דעם טענה'ט, וועגן דעם טענה'ט די רדק'ס טאטע, ווי האט ער געהייסן, רבי יוסף? כ'מיין רבי יוסף, אז טענה'ט ער, כ'מיין אזוי, טענה'ט ער אז ר' משה קמחי? איינער זיין ברודער איינער זיין טאטע. anyway איז רבי יוסף מיין איך. איז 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 זאגט ער אז וועגן דעם איז סאך מער מסתבר צו זאגן אז היוצא לקראתי והיה לה' מיינט אויב מיין טאכטער העט ארויסקומען און זי העט ארויסקומען לקראתי אדער מיין ווייב preferably איז דעמאלטס איז איך עס אוועק געבן פארן אייבערשטן. טראכט פון דעם move. שטעל דיך פאר ס'וואלט יא געווען זיין ווייב יא? וואלט ער געזאגט הער מיך אויס איך וויל נישט. it kills me to do this, אבער דו דארפסט גיין יעצט move ן אין די בית המקדש. איך האב נישט געוואלט. איך האב געמאכט א, דו ווילסט איך זאל עובר זיין די נדר? anyway, אבער, אבער איך מיין אז ס'קען יא זיין אז ער האט initially אריינגערעכנט אז ס'קען זיין זיין טאכטער גייט ארויסקומען קעגן אים, און והיה לה'. וואס מיינט והיה לה'? ער געבט אוועק זיין טאכטער צום אייבערשטן. איין מינוט, ניין, אין די פשט וואס מיינט והיה לה'? נישט א עולה. והיה לה' מיינט אז ער טוט זיין א זיין א זיין א סוג של נזיר, זי זאל נישט חתונה האבן, זי זאל נישט דאס. יעצט, קען זיין טאקע ער האט נישט expected זי זאל זיין זיין טאכטער, אבער עס קען זיין ס'איז א מענטש. וועלכע מענטש האט ער א רעכט צו געבן לה'? לכאורה ביסטו גערעכט. קען זיין א עבד אדער א שפחה. קען זיין א עבד אדער א שפחה, אדער איינעם אנדערש קינד, נישט מיינס, right? קען זיין ס'דא איינעם אנדערש, און דאך מען דארף אים פון יענעם מסביר זיין, איינער וואס איז נישט קיין בן יחיד, דארף שטיין אפילו ווען ס'איז איינעם אנדערש, ס'איז נישט וועלטס tragedy, נישט ס'איז א פראבלעם, אבער ס'איז נישט אזוי ווי א בת יחידה whatever, יעצט אוועקגעבן פארן אייבערשטן מיינט אז זי האט נישט, יעצט איז א אנדערע משמעות, יפגע בתוליה מיינט אז זי גייט בלייבן א בתולה. ווייל דאס איז די משמעות פון פון. ס'איז נישט קיין קרישע, ס'איז א יפתח זאך. ס'איז נישט. וואס מיינט א, ווי אזוי געבט א מענטש זיך אוועק פארן אייבערשטן? so, כ'וועל דיר זאגן א פשוט'ע חילוק, שמואל איז א זכר און זי איז א נקבה. א נקבה קען נישט זיין חתונה געהאט מיט צוויי מענטשן אין די זעלבע צייט. זי קען נישט זיין, וואס איז די משמעות אין דעם אז זי איז קודש לה'? זי איז קודש לה' ואיש לא ידעה מיינט אז זי איז קודש לה'. אויב זי איז חתונה געהאט איז זי נישט קיין קודש לה'. וואס איז די צוויי חדשים וואס זי האט געבעטן אויב אזוי? וואס גייט זי יעצט וויינען? זי וויל וויינען אויף איר fate אז זי גייט נישט האבן קיין קינדער, זי גייט נישט האבן קיין מאן, זי גייט זיין lonely. זי קען וויינען פאר די לבוש. ניין! איינמאל זי איז לה' וויינט זי שוין נישט. איינמאל זי איז לשם איז זי נישט קיין טראגעדיע, איינמאל זי גייט זיין לשם ווערט זי א א משרת אין די בית המקדש, איך ווייס נישט וואס זי גייט טון. גוטע שאלה. על כל פנים אזוי לערנט די רדק, אזוי ווי זיין טאטע, אזוי לערנט איין מינוט, יא, די alternative איז pretty horrific, יא, איין מינוט, אזוי לערנט די רדק, אזוי לערנט אברבנאל, אזוי לערנען, אזוי לערנען דער רלבג מיין איך לערנט אויך אזוי. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, אזוי לערנט דער רלבג, אזוי לערנט, אזוי לערנט ווער נאך? וואס? ניין ניין, גראדע ס'גייט נישט אריין אין פסוקים אזוי שלעכט, ווייל פארקערט, פון דעם וואס די פסוק איז מקדיש אז זי גייט בוחר זיין לבתוליה, איז א שטיקל א סייעתא צו די רדק טאטע'ס פשט. מאכן א עסק דא פון די בתולים, און איז משמע אביסל יא אז דאס איז א חלק פון די נושא, און פון דעם אז די פסוק ענדיגט ואיש לא ידעה, איז אויכעט גייט ווייטער אין די נושא אז זי איז געבליבן קודש לה'. איז ממש beautiful אז די רמבן, לעצטע וואכעדיגע פרשה, תורה לשמה, דער רמבן איז דער דער רמבן לעצטע וואך די פרשה ברענגט די פשט בשם די אבן עזרא און און ער האט עס זייער נישט ליב זאגט זאגט איז מען רעדט דארט וועגן מענטשן אוועקגעבן מענטשן פארן אייבערשטן זאגט ער אזוי וזה היה טעותו של יפתח בבתו כי חשב כאשר חרם נגיד ישראל חי וקיים להמית אנשים אז אז א מענטש קען מאכן א חרם צו הרג'נען מענטשן און דעמאלטס עס האט א קיום און ער האט נישט געוואוסט אז עס איז נישט דא אזא זאך, מען קען נישט, מען קען נישט טון אזא זאך, נישט חס וחלילה. אה, ואל תהיה נפטר בהבלי ר' אברהם, ווער נישט איבערגערעדט פון די הבלים פון ר' אברהם, הוא אומר כי פירש ולשיא עולה אוי ולשיא עולה לומר, אז אויב ס'וועט זיין א מאן אדער א פרוי האט זיין קודש, פרוש מדרכי העולם למה לשרת לפני ה' בתפילה להודות לאלהים, ואם יהיה הדבר הראוי לקרב אעלני עולה, אזוי ווי דער רדק ברענגט בשם זיין טאטע. ניין, נישט דער רדק'ס טאטע, ניין, עס איז sort of די זעלבע, יא, אביסל פארדעם. מיין יא, דער אבן עזרא איז פארדעם, אבער א דור, נישט קיין סך. ועשו ביתו, וואס איז ביי, און, און, ער ברענגט פון דער אבן עזרא, איך ווייס נישט ווי דער אבן עזרא זאגט דאס, אבער, אבער דאס איז ממש, דאס איז די זעלבע טייטש ווי ווי רבי יוסף קמחי, ס'איז די זעלבע טייטש, די זעלבע, אלעס די זעלבע, אז ער האט געמאכט א הויז special פאר איר אז זי זאל וואוינען דארט, אפגעטיילט פון מענטשן, ועשה בית לבתו מחוץ לעיר והתבודדה שם, און זי האט זיך דארט מתבודד געווען, וכלכלה כל ימיה האט איר דארט אויסגעהאלטן, ואיש לא ידעה והיתה צרירה שם, זי איז דארט געווען א לעבעדיגע איינגעשפארטע מענטש, א hermit, און געדינט די אייבערשטער, געזאגט הלל און תהלים א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, און זי איז געשטארבן א אלטע מיידל. זאגט דער רמבן ואלה דברי רוח. רוח, דאס איז שטותים. פארוואס? כי אם נדר שיהיה לה' ולא שיהיה פרוש, אזוי ווי בנימין האט געטענה'ט אז אונז האבן precedents פאר איינער וואס מאכט אזא נדר, דאס איז חנה, און שמואל האט געהאט קינדער. שמואל איז געווען very much חתונה געהאט. ער האט געהאט קינדער, יא יואל, ווי די אנדערע געהייסן, אבי? איך געדענק נישט. איז אבל יהיה כמו שמואל שאמר ונתתיו לה' והיה משרת בבית ה' לא פרוש. ער איז געווען א משרת, נישט געווען קיין פרוש. וכפי משפטי התורה, אין ביד האדם שידור ביוצא פתח ביתו שיהיה פרישים. כאשר אין בידו לעשות עולה. האט א מורא'דיגע טענה. ער זאגט דו האסט פונקט אזוי נישט קיין שליטה און רעכט אויף דיין טאכטער איר צו מאכן איינער וואס זאל נישט חתונה האבן א גאנץ לעבן, אזוי ווי דו האסט קיין רעכט איר צו מאכן מקריב זיין אלס א קרבן. מצד די rights וואס א טאטע האט אויף זיינע קינדער האסטו ביידע נישט. ואם הדבר כן, זאגט ער נאך מער, און אויב יא, שטעל דיך פאר, די טאטע האט געמאכט א נדר אז די קינד גייט זיין קודש לה' א פרוש. וואס איז די וויינעריי? אויף דעם וויינט מען? היתה בתו הבוכה על בתוליה, ורעיותיה עמה כזונות לכלות אתנן, חס ושלום תהיה חוק בישראל, ווען געווען א טאג וואס וואס מיידלעך פון גאנץ כלל ישראל זענען צוזאמגעקומען וויינען אז זי איז געשטארבן א בתולה. וואס? די געפערליכע חורבן אז ס'איז געווען א אידישע מיידל וואס איז געווען פרוש קודש לה'. יא, אזוי? אונז מאכן מיר אזא אזא עסק ווייל זי האט נישט געהאט די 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 sensual pleasures וואס א מענטש האט, אז אז זי איז געווען פ. דאס איז נישט קיין ווערטשאפט. אויב איינער איז געווען, אויב אויב עס איז געווען אין אין א קדושה ענין, אז זי איז געווען קודש לה', איז זי געווען א פרישה, איז זי געווען דארט א special ענין, נישט אויף דעם וויינט מען נישט, מען וויינט נישט אויף אויף יענעמ'ס תאוות, מען וויינט נישט אויף יענעמ'ס גופניות'דיגע ענינים. חס ושלום שתהיה חוק בישראל לשנאות לבת יפתח ארבעה ימים בשנה מן אשר לא נישאת לבעל, וואס איז יא געווען? והיתה נעבעך עובדת השם בטהרה. אבל הדבר כפשוטו, און finished, און ער האט געמאכט א גראבן טעות. ירא שיסתאב ויפול וימכר בדמו. על כל פנים, איז דאס, דאס, איז דאס איז א געפערליכע טראגעדיע, און און יפתח, איך וואלט געוואלט גיין ווייטער, אונז האמיר אבער א וואכט נאכט, איז יפתח, און יפתח ס'איז זונטאג נאכט, איז דא א וואכט נאכט. איך זאג די פסוקים, איך זאג די פסוקים, דו ווייסט פארוואס? ווייל דאס איז א שווערע, דאס איז א שווערע מעשה. no matter any way you twist this, דאס איז א שווערע מעשה. און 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 א מעשה וואס האט זיך געענדיגט אזוי גוט פאר יפתח בעצם, איז די personal tragedy איז אזוי. ביידע שטימען נישט. איך וויל יא זיין emotional. ניין ניין דאס מיינט צו זאגן אז זי איז א. וואס ווילסטו? ניין איך מיין ווייל ער וויל דיך זאגן אז זי איז א קרבן קודש לשם, א הייליגע קרבן, א בתולה, אזוי ווי א כהן גדול מעג נאר חתונה מיט א בתולה. פארוואס מעג א כהן גדול נאר חתונה מיט א בתולה? ס'דא א געוויסע טהרה. אה, meaning אזוי. איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיין פראבלעם. נאכאמאל, Christianity איז נישט מיין, נישט מיין, איך, די מעשה איז עלטער פון Christianity. דאס דארף נישט זיין קיין פראבלעם, Christianity איז נישט, קיינער איז גארנישט מחדש. וואס וואס וואס, זיי האבן נישט גענומען פון דארט ווייל ס'מאכט sense regardless. זאג איך דיך אז ס'איז נישט אפגעפרעגט עס צו זען דא. איך בין איך בין נישט זיכער אבער למעשה די פסוקים דא דאס שטייט דער רדק האט דא א פראבלעם נישט דער רדק אבן עזרא רלבג אברבנאל זיי אלע האבן זיי meaning אויך דאס איז שטיין ס'דא דא נאך א פראבלעם. יא אבער די פראבלעם איז די פראבלעם איז אז דיין מהלך include זאגן אז יפתח וואס איז א משיח און און וואס די אייבערשטער האט אים גענומען אז ער זאל משיח זיין איז דאס האט געמארדערט זיין אייגן קינד. אברהם אבינו האט עס געטון ווייל די אייבערשטער האט אים געזאגט ער מוז עס טון. יפתח געווען נאך קבלת התורה ווי די תורה זאגט אז מען טאר נישט טון אזא זאך איז רציחה און די אייבערשטער האט נישט גערעדט אין נועה איז א אנדערע מעשה. דו קענסט נישט אוועק מאכן די ראשונים'ס פראבלעם אין די מעשה, די מעשה איז א problematic מעשה, יעצט חזל זאגן, חזל זאגן אז ס'איז געווען דא. יא חזל זאגן by the way געוויסט ער האט א וועג ארויס, און און ס'איז געווען א personal פראבלעם צווישן אים און מיט מיט פנחס. יא. אז זי האט יא געזוכט א וועג ארויס. בקיצור, דאס איז די struggle, צו ס'איז דא א וועג ארויס. די פראבלעם איז נישט געווען איר נדר. שיעלע, די פראבלעם איז נישט געווען איר נדר, איר טאטע דארף גיין צו די נדר. ווילאנג די טאטע גייט נישט, נישט דא וואס צו מאכן דא. ס'קען זיין אז סנהדרין האבן געוואוסט, אבער יפתח האט נישט געהאלטן ביים קומען. דו קענסט אים גארנישט טון. יא אוודאי נו. רשי רשי ברענגט עס נו. פיין, אונז גיימיר דא stop ן, און רשי ברענגט עס. און anyway, אונז גיימיר דא ענדיגן, און ושלום.